Urang masuak mari. Hai. Lalu. Lokasi marenten pagi. Marenten di Sungai Ruak, Tanah Garam, Kota Madya Solok. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Porbi, Kelurahan Tanah Garam. Mudah-mudahan ado kajaran, dunsanak bisa tahibur pulo dengan adegan kamera ambo nanti andaknyo. Dan mudah-mudahan, semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. sadolah nyo kami sabana pasai baburu di Kelurahan Tanah Garam dunsanak. Baburu ado nan marenten, buru salek, baburu ekor babi. Pasai dunsanak, yo kajaran banyak. Pueh, pueh. Sabana pueh, rugi ko nak tibo. Tanyolah ka dunsanak kito di Selayo ko. Pueh, pasai. Pueh. Balai pueh, Bang? Balai. Pueh bana, mancaliak. Ko penonton terbaik. Tu bukik gunuang. Mak Bangkeh ciek baburu kito di Kelurahan Tanah Garam ko. Pueh bana, Mak Bangkeh. Sabana pueh, iyo lai pasai. Tanyo kan nama dagok kadang tu sudah. Urang ma baliau ka? Sabana pasai ya. Cu tanyo ka urang bawak Selayo ko, John Bocor. Mantap, Mak. Mantap. Ha. Mantap dunsanak, buru di Kelurahan Tanah Garam. Pasai bana, basoso, baiak marenten, baiak ekor babi. Iyo bakandang jadi Mak Bangkeh ah. Iyo bakandangan. Iyo bakandangan. Iyo lai. Kok baburu nan ka dibaco, baburu di Tanah Garam, sabana basoso, kangkang-kangkang ni bukak taranai. Gesek taruih. Agiah taruih. Rugi dunsanak indak tibo, sabana pasai baburu di Tanah Garam, coy. Ko bana molanyo kini. Aduh, namo nak kalah ko ndak, anjiangnyo lari, nyo takangkang pulo lari, coy. Ko mandanga kajaran, banyak baputa kajaran, ai. Yolah rugi sanak ko ndak tibo, ai. Hai. Iya, iya, dah. Tanah Garam. Ih, pindah ka lokasi sore lai. Ko mudah-mudahan ado kajaran ko dunsanak, dunsanak bisa tahibur dengan adegan kamera ambo nanti. Ayo. Ada darahnya. Mainkan rumusnya. Ya. Ada darah. Oyak kalah. Lu lai. Lai tu, tu ah. Sasak taruih. Yo lah ka bawah tu lah, ka bawah. Arah ka bawah, arah ka bawah. Inyiak disandiang ka batuang. Yo, dunsanak, mangko barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo nangko tidak pado tampeknyo, ambo mohon dimaafkan. Dan talabiah takurang diakhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onde dunsanak, ado nan takana di Mak Bangkeh dunsanak. Yo tolong rila jo maaf nan ka dimintak yo dunsanak, ko tantang taijok-ijok di mato, takalang-kalang di pikiran. Tantang dunsanak yang mangirim pesan ka ambo tu ah. Baik SMS atau chat, sudah tu barupo kirim salam, barupo pesan yang lain di tantang HP. Ambo urang kampuang dunsanak, ambo ndak mangarati itu tu dah. Jujur-jujur sado ambo bodoh tantang HP-nyo. Bari maaf yo dunsanak, ambo ndak mangarati HP Android ko, nan ma nan ka ambo takan dunsanak. Takan iko, takan itu ndak mangarati, jadi bari maaf yo dunsanak yo. Bukan ambo sombong indak, bukan ambo ongeh, sombong, sok indak dah dunsanak. Samo sakali yo ndak mangarati dunsanak yo. Tolong maafkan yo dunsanak. Tapi jan lupo dunsanak yo. Tolong takan jo deh. Subscribe, like, share, serta lonceng dunsanak. Sabab apo namonyo, jan dunsanak tasingguang pulo. Dan harap maklum dunsanak tantang itu. Terima kasih dari Mak Bangkeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.